Российште икымше шинчалык тоштер Йошкар-Олаште верланен. Туды икмыняр тылзы вел пашамышта гына толашкы толшы туристлакын да верысы калкын юратымашыжым сулен налын. Шинчалык тоштер айдемым эстетикым огырым шуараш полша да тюня умылымашыжым кумданда, тиде икымше. Кокымшы лач тышты гына тоштерым чумрышы. Россиян суллы летчикше Сергей Слесарев шинчалык нерген шуко оңайым каласкален кертеш. Мутлан могай элыште эн шуко ең шинчалыкым чия. Икымше шинчалыкым могай материал гычыштымы да мола нергенат. Илыш кузе савырна нигунам палаш ок ли. Сергей Слесареват иктаж гунам шинчалык тоштерым почам манын шонен огыл. Тудын мутшы почеш тоштерым чумраш тудлан юмо пюрен. А Россиян патриархшы Алексей кокымшы дене вашлимаш тидлан шӱкалтышым ыштен. Самырык годым мый летчиклан пашам ыштенам. Шуко вере чоҥештылаш логалын. Кок тӱжем икым шийыште тунамсе патриарх Алексей кокымшым ик верыш наҥгаяш кӱлын. Но тудо резиденцийыштыже шинчалыкым монден коден. Ме ик аэропорт гыч весышке чоҥештылынна. Тудлан келшыше шинчалыкым кычалынна. Тунам патриарх сай оптика лийже ыле манын каласыш. Тидын деч вара мый сулен налме канышыш лектынам, но патриарх дене лийше ситуация эре ушыштем пӧрдын. Тыге мый илышем оптика дене кылденам. Тыште «да будет воля твоя» возымым ужын кертыда. Тидым тудлан пӧлекленам. Кече деч аралыше тӱрлӧ материал гыч ыштыме оправан, ятыр курым ожно нумалме шинчалык, пенсне, тыште чылаже витле экспонатым ужаш лиеш. Тоштер озан мутшо почеш тышечын колышымытше путырак шергакан олеш. Нуным Сергей Слесарев Европышты барахолкылаште наледен. Мут толмашеш тиде шинчалыкым Германийысе генералитет нумалын. Оправыжым ший гыч ыштеныт, но тиде латиндешымше курымышты лийын. А теве латкумшо курымышты шинчалыклан оправым ышташ черепахын панцержым мам мамонтын лужым да китын ӧрышыжым кучылтыныт. Тачысе кече марте нуно аралалт кодын огытыл, но тыгай материал ужалмаште уло гын, молан шинчалыкым ышташ огыл? Куштылго кидан Сергей Слесарев ты шонымашым илыше шыңдарен. Тыште шинчалык тоштерым почаш манын, мыйын шонымаш лийынжат огыл. Эн ондак калыкым историй дене палдарынем ыле, шкежат шуко уым пален налнам. Мутлан, шинчалыкым нумалше эн шуко еҥ Японийыште ила. Тидыже иероглиф-влакым лудмо да возымо дене кылдалтын. Эркын-эркын информацийым да шинчалыкым погымеке, тоштер шочын. Но кеч-могай тӱҥалме пашам вияҥдаш кӱлеш, а музейым гын эре пойдарман. Теве Египетыш миен толнем. Тыгай уверым лудынам, пуйто Тутанхамон фараонат шинчалык дене коштын. Вот тудын гай шинчалыкым мун кондаш сай ыле. Тэ ойыртемалтше тоштерым тыгак шке жапыштыже шинчалыкым нумалше лӱмлӧ еҥ-влакын портретыш сӧрастарат. Нуным моторлан веле огыл сакеныт. Кӧ изиш годсек шинчалыкым нумалеш, тудо, очыни, пала. Пырля тунемше йолташ-влак чӱчкыдын очкарик манын игылтыт. Тиде кончыш илышыштына кызытат уло. А вет кугу кӱкшытыш шушо лӱмлӧ еҥ-влак ӱмырышт мучко шинчалыкым нумалыныт. Тэ галерей икшыве-влакын шинчалыкым нумалме дене лекше комплексым кораҥдаш полшышаш. Таклан огыл шинчалык тоштер Мариэл оптикын зданийыштыже почылтын. Вет тиде республикыштына эн тошто, шинчам эмлыше да шинчалыкым ужалыше икымше вер. Тудо тӱжем индешшӱдӧ коло индешымше ийыште почылтын. Шоналташ гын, тудын вияҥме корныжо, историйже моткоч поян. Сандене тудат шке шотан музей. Окса, вий да оҥай шонымаш лийме семын, Сергей Слесарев ты оптика гыч шке шотан тоштерым ышташ шона. Мутлан, ожно специалист-влак пашаштышт могай аппаратым кучылтыныт, да кызыт могай техника дене пашам ыштат. Чыла тидым ончыкыжым шке шинча дене ужаш лиеш. Каласыман эн палыме шинчалык тоштер-влак Нью-Йорк, Токио, Амстердам олалаште улыт. Российыште гын тудо Йошкар-Олаште веле. Эн тошто да оңай оправын шинчалыкым тыште чылт яра ончалаш лиеш. Чыла ойлымым иктешлен каласен кертына, тиде тоштер шинчалыкын вашталтмыжым да вияҥын толмыжым ончыктышы илыше учебник. Ожно тиде юзгар моткоч шерге лийын. А кызыт кажне кечын кучылталтше атрибутыш савырнен. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.